Bom dia minis. Kel vídeo li hoje men fazel pa uns certos mudjeres ki sta dentro di Europa ta da so pa xiki, ki di xiki go ka ten nada. Kes mudjeres ki ta ba festa, es ka ta bai pa es ba badja nau, Es ta bai, es ta fika tudu un grupinhu asi na un kantinhu, pa es ba ruê ken ki tene ropa marka, ken ki tene ropa di butiki, ken ki sta mal bistidu. Kela ki é ses trabadju ki es ba festa. Ti nteru ku ku misa, ora ki es bai misa finadu, bu ta atxa-s la na un kantinhu ta ruê ken ki sta ben bistidu, ken ki sta mal bistidu. Mudjeris, nhos dexa di poka vergonha. Nhos dexa di di da pa xiki ki nhos ka é. Ha? Minis, un bes, N ba un festa, N kontra ku un la. Sinplismenti N fla-l, Ê, bistidu bunitu. Nhos sabe kuzê ki responde-m? Zara. Minis, da-m gana responde-l pa N fla-l, Diós ki jura, gentis di Zara ka pô-u komu manikin, si nos ka ta bende bistidu. Mas, N dexa pasa. N dexa-l la ku se xikeza. Kes tipus di mudjeris li sa un monti dentu di Europa, ta da armadu en xiki. Ma es é midjor ki tudu algen pamodi es ta bisti marka, es ta bisti ropas di butiki. Mudjeris, xikeza ka sta na, ka ten nada a ver ku marka. Xikeza ka ten nada a ver ku marka. Ken ki nase pa ser xiki, Ta fika xiki, ta móre xiki. Agora, ken ki ka nase pa ser xiki, si kre bu bisti ropa marka, bu bisti ropa di butiki ti bu farta banha rubera, bu ka ta fika xiki na mesma. Odja, nhos odja, kel-li é saku lixu. É saku lixu ki N poi, hum, nhos odja, pa mostra nhos ma bistimenta ka ten nada a ver ku xikeza. Di tudu manera ki bu bisti, si bo bu nase po ser xiki, bu ta ser xiki na mesma. Nhos dexa di armadu en bon, di ta da ma nhos é midjor ki otu, pamo ningen ka midjor ki ningen. Anos é tudu igual. Kada un ta bisti sima e pode, sima e kre. Kada algen é un algen. Kada un ku se bolsu. Bu ta bisti marka, kel otu ka ta bisti marka, el ta bisti saku lixu. É pamodi é kela ki el pode kunpra. Nton, kada un okupa di se vida, kada un okupa di se bistimenta. Bazofas pedoras divagar na mundu.